Аҟәа ақалақь Ахадара акультура аҟәша аусзуҩцәа раԥшьгарала Аҟәа 2500 шықәса ахыҵра амш аҽны ҳақалақь ҭыԥқәак рҿы аныҳәа азгәаҭара иазкыз аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥысит. Уи аҽны асааҭ 7 рзы амҳаџьырраа рымҩаҿы имҩаԥысит агәырӷьаратә концерт. Араҟа зыԥсы зшьоз идырбан актәи ахәыҷтәы ҟазаратә школ аҿы иеиҿкаау ахәыҷтәы театралтә естрадатә ансамбль «Каданс» имҩаԥнагаз аконцерт. Абар шьҭа ҩышықәса ҵуеит ансамбль «Каданс» шьақәгылеижьҭеи. Ари аамҭа кьаҿ иалагӡаны урҭ ирылоу аҟазара ибзиаӡаны иаадырԥшхьеит. Уимоу, дара идырҳахьеит азыӡырҩцәагьы. Сколько слёз ты пролила, в мрачной тишине ночи пустой. Сколько бед пережила, пережила. Всё известно лишь тебе одной. И на памяти твоей, увы, сквозь смятение грязи всё во лжи. Душу раскрывала ты, любя, а её терзали, милая. Ари амш аҽны хәыҷи-дуи еидныҳәалон, ҳақалақь 2500 шықәса ахыҵра амшныҳәа зҽалазырхәыз рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа еизҳауан. Гәырӷьаран, шәаҳәаран, кәашаран. Иара убас араҟа зыԥсы зшьоз ирбар рылшон аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵагьы. Ажәакала, ари аныҳәа аччареи агәырӷьареи аҵаны имҩаԥган. Ари ахәылԥаз азгьы аныҳәа иалахәыз ирзыԥшын даҽа ныҳәатә қәгыларакгьы. Агаҿа имҩаԥысуаз аконцерт анхыркәшаха ашьҭахь, ҳаҳҭнықалақьуааи уи иаҭааны иҟоу асасцәеи ааԥхьара рыман Аҟәа ақалақь аныҳәа азгәаҭаразы Аҟәатәи астадион «Динамо» ахыбраҿы имҩаԥгаз аконцерт ахь. Фаина Матуаԥҳа, Торник Амичба, Абаза ТВ.